Muŋ ne mu n ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hamoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu, Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m b'alu bee tentu la, m b'alu bee jayi la, m b'alu bee bisimila la kotenke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi alu ye naŋ kotenke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambiya bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ. Sainab Mbye le loŋ miŋ ye a loŋ ko ate le mu Bob Keita la musoo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ a la futuwo banta. Kerr Fatou ye kibaaroo janjaŋ ka a yitandi ko Sainab Mbye moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo miŋ deŋ a kaŋo daa, wo le moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo le faa. This is what they wrote. Sainab Mbye to be charged for manslaughter. I ko Sainab Mbye moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i ye juloo miŋ deŋ ate kaŋo daa anduŋ fanaŋ i be a kiitindi la kuwo miŋ na wo lemu komi a ye moo le faa. Bubacarr Bob Keita's ex-wife, Sainab Mbye, is right now being arraigned in front of Magistrate Omar Jabang at the Kanifing Magistrate Court. Our police insider and the police have handed the charge sheet to the magistrate and she could be remanded at Mile 2 today. Baadiŋolu, Kerr Fatou, ɲiŋ ne mu safeeroo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke i la websiteoo to, i ye a yitandi ko Bob Keita la musoo miŋ ye a loŋ ko a niŋ a la futuwo banta, a la ex-wife, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ de i ye a ɲaatilindi kiitiyo ɲaatiliŋo la. Magistrateoo miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee, i ka a fo le ko Magistrate Omar Jabang. Sainab Mbye, Kanifing Magistrate Court, Sainab Mbye, i ko, Kerr Fatou, i la poliisoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka kibaaroo dii itelu la ɲiŋ dulaa to, a ye a yitandi i la le ko Sainab Mbye moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a si ke noo de i be a samba la le Mile 2 Central Prison bii. M baadiŋolu, Kerr Fatou biriŋ i ye ɲiŋ safeeroo ke montoroo miniti 30 koolaa, i naata muru naŋ kotenke de, ka a yitandi ko Sainab Mbye moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i ye a samba Mile 2 Central Prison ne, buŋ jawoo to miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ, ate le jawuyaata buŋ jawoolu bee ti Gambia bankoo kaŋ. Mile 2 Central Prison, Bob Keita be daameŋ, i ko i ye Sainab Mbye fanaŋ buloo muta, i ye a samba wo le to ka a tinkitanka ka a samba Mile 2 Central Prison. Kerr Fatou, woto moo si a fo noo, poliisoo miŋ ye a loŋ ko i la insider, kibaari taalaa poliisoo miŋ ye a loŋ ko a be i bulu ɲiŋ dulaa to, a ye tooɲaa le fo, a ye kumoo le fo miŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ set, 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 kaatuŋ a felenta muruta naŋ kotenke de. A ye a yitandi i la ko Sainab Mbye, anduŋ ɲaa be looriŋ nataaloo miŋ kaŋ teŋ, wo ye miŋ yitandi wo le mu Sainab Mbye, a niŋ poliisoolu le be ɲoo kono, anduŋ fanaŋ i be a ɲaatilindi kaŋ Mile 2 Central Prison. M baadiŋolu, ɲiŋ kuwo be ɲaameŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, a maŋ ɲaŋ na diyaa la hani Gambiyaŋ diŋ kiliŋ ye. Gambiyaŋ diŋolu be ɲoo dundi kaŋ trouble kono waatoolu bee la. A balafaa warata, a balafaa warata, a balafaa warata. Wo la kunuŋ What's on Gambia ye safeeroo ke ka a yitandi ko jumaa le ye koobaroo boŋ Gambia bankoo kaŋ? I ye ɲininkaaroo ke. I ko jumaa le ye koobaroo boŋ Gambia bankoo kaŋ? Kaatuŋ Gambia bankoo kaŋ fitinoo be dulaa bee le to. A ye moolu jaakali, a ye moolu suula, a ye moolu kijoo fara kendeke, kendeke, kendeke. A million dollar question, anduŋ fanaŋ we need an answer to this question. Muŋ ne ye a tinna Gambia bankoo kaŋ fitinoo buka bo Gambia bankoo kaŋ? Muŋ ne ye a tinna Gambia bankoo kaŋ sonkoo buka bo Gambia bankoo kaŋ? Muŋ ne ye a tinna Gambia bankoo kaŋ ɲoo baanendiroo buka bo Gambia bankoo kaŋ? A balafaa warata, a balafaa warata, a balafaa warata. Sainab Mbye, i ko ate le fanaŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a ɲaatilindi Magistrate Omar Jabang ɲaatiliŋo la, anduŋ fanaŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i ye a samba Mile 2 Central Prison, buŋ jawoo miŋ ye a loŋ ko ate le jawuyaata Gambia bankoo buŋ jawoolu bee ti. I ko i ye Sainab Mbye fanaŋ samba, i ye a tinkitanka, i ye a samba wo le to Mile 2 Central Prison. Moo jamaa fanaŋ le ye ɲininkaaroo ke ko fo Sainab Mbye a be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be futa la Bubacarr Bob Keita ma le baŋ? A niŋ a ye ɲoo kontoŋ, a ye a boloo seyi ka kuwolu kacaa miŋ ye a loŋ ko wo le tambita ɲiŋ moo fuloolu teema. Ndeysaan. Very sad. M baadiŋolu, Naata le koteke de, n niŋ Siisoo Habbatu Sauda. Siisoo Habbatu Sauda niŋ miŋ ne naata, i ko wo loŋ Miracle Honey. Ɲiŋ Miracle Honey, a ka miŋ ne jaara hadamadiŋo jaatoo kono? I ko dabaroo miŋ ye a loŋ ko a denta domoroo fannaa la karoo la ka taa konoo kono. Dabaroo miŋ ye a loŋ ko hani a tara i ye a domo le kabiriŋ sanji 20 koomanto, hani a tara kunuŋ noŋ i ye a domo, a be i toora kaŋ. N baadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa i ye a domo, i ye a ke jii kandoo kono, i ye a miŋ miniti 30, ŋa wo le dii i la. Ɲiŋ Miracle Honey be a la dookuwo ke la, i ye a bee foono fo a bee seneyaa. A maŋ daŋ wo la de. I ko moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i konoo ka yiti, i maŋ a loŋ miŋ ka i konoo yitindi. Niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa, i ye a miŋ, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, i niŋ kono yitoo talaata kabiriŋ duniyaa fo alikiyaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko gaasoo be i konoo kono, Miracle Honey taa, i ye a muta i ye a miŋ, i niŋ gaasoo ka talaa wo la. Hani kabi a maŋ daŋ ɲiŋ na, n ko miŋ ne fanaŋ bi jee, i ko keŋo. Tubaaboolu ka a fo miŋ na ko fat. Keŋo duŋ niŋ a siyaata hadamadiŋo konoo kono, moo be yaala la maŋ tooroo miŋ na. Niŋ i lafita, i si taa i la bitiki bundaa miŋ bota muntu, Chokis Town. N ko i be a la Banjul le de, Baseela. Hani Senegal, Siisoo Habbatu Sauda, a ye dulaa soto jee. Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast. A maŋ daŋ ɲiŋ dulaalu la de. Hani France, walla i suulata niŋ Siisoo Habbatu Sauda ye ali buloo duŋ ɲoo la. N be nomba miŋ kumandi la, a felentiŋ. 9954 919, 6954 919, 7954 919, 3954 919, 4399 462. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ye, ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Bob Keita, a be Mile 2 Central Prison, sanji 2, a siyaata wo ti. Sainabou Mbye, a be doŋ feteŋ kaŋ TikTok kono, a be kontaaniriŋ kendeke. Dindiŋo banta. Sainabou Mbye, a ye voice message miŋ ye a loŋ ko a ye wo le record ka dindiŋo la incident ɲiŋ explain, kuwo ɲiŋ bee taata ɲaamiŋ motoo kono. A be diyaamu ke kamara moo miŋ ye a loŋ ko a be kontaaniriŋ ne, kaatuŋ balafaa hani a jaajee kese kiliŋ a maŋ tara a la diyaamu ɲaa to. A felenti de saayiŋ i ye ate fanaŋ tinki tanka ka a samba Mile 2 Central Prison, Gambia bankoo kaŋ. A balafaa warata, wo le ye a tinna m be kuwo kundiŋ to ɲanta le ŋa a niŋ kuluwo samba ɲoo la, m be kuwo kundiŋ ke kaŋ ɲanta le ŋa a niŋ fammajiyo samba ɲoo la. Let's keep it low. Ali ŋa kuwolu ke komi i ɲanta ka taa ɲaameŋ. Bari kana a fo ɲiŋ maŋ tara ke kaŋ nte la, waraŋ ɲiŋ maŋ ke nte la, wo le ye a tinna i be kuwo ɲiŋ taa la very lightly. Kuwo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka taa wo le ɲaama. Sainabou Mbye, hani a ye a tara Bubacarr Bob Keita, kuwo le mu miŋ ye a loŋ ko a maŋ seneyaa foloo hani saayiŋ. Bari hani a ye a tara Bubacarr Bob Keita, ate le ye ɲiŋ Sainabou Mbye la sister laa ɲooyaa forcé kono, a ye konoo ke a la. Sainabou Mbye, ate ɲanta ka ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko, you know, she should be standing in solidarity with her ex-husband. A keta ɲaa wo ɲaa ti ɲaama, hani a tara mu turubaŋ kansala keloolu dunta i teema, a ɲanta le a ye a niŋ horomoo niŋ buuɲaa samba ɲoo la. Bari a felenti de, Ala be lenti a be a la kiitiyo ke kaŋ ka Sainabou Mbye fanaŋ muta, ka a dii poliisoolu la, ka a tinki tanka ka a samba Mile 2 Central Prison. Ali comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Kerr Fatou ye kibaaroo janjaŋ ka a yitandi ko Sainabou Mbye to be charged for manslaughter. I ko a ye moo le faa, i ye wo le juloo taa i ye a deŋ a kaŋo daa la. Ko a ye moo le faa Gambia bankoo kaŋ. Kibaaroolu fintita ka a yitandi ko ate Sainabou Mbye kiliŋo de, i ye a tinki tanka le, i ye a samba Mile 2 Central Prison. Ali comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. M be duwaa la ali Maarii ɲiŋ kiitiyo bee koolaa, Ala ye kayiroo sabatindi ɲiŋ moo fuloolu teema, anduŋ fanaŋ ali Maarii, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ. M be duwaa la ali Maarii Gambia diŋo be daa wo daandi, ɲiŋ ne ka ke n na duwaa ti waatoolu bee la. M be duwaa la Alamaa Ala ye kayiroo dii Gambia diŋolu la miŋ ye a loŋ ko i be duniyaa daa wo daandi. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii. This is Active TV Update. Niŋ siŋo maŋ muru juuna, sondomoo ye muru kooma. Are you in France or in the neighboring countries and you wondering how to send your goods to the Gambia? Now worry no more. Juwara is here to help you send your materials to the Gambia in a very fast, safe and reliable. Juwara send all kind of cars in his container, motorbikes, refrigerators, gas cookers, washing machines, carpets, mattresses, furnitures and many more. Juwara and his team also deliver it to doorsteps in the Gambia, from Kombos to the village. Contact Juwara on +33 61 690 3167 or +33 67 62 92 380.